Yes, bakunzi ba Stein TV Worldwide, ntitwigera twicara, ntitwigera dusinzira mu gihe tubona ko hari ikitariko kiragenda neza muri music ya 257. Ni Arnovich ahejeje kwandika ubutumwa bukomeye kuri Facebook yiwe, Facebook page ya Facebook yiwe, aho yanditse ubutumwa buvuga ati: "Bonjour bavukanyi, twakoranye ibitari bike, twasangiye twinshi, ivyo twashoboye n'ibindi tutashoboye. Muroranirwe bavukanyi, sincifadikanije namwe mu bikorwa vya Team Master Music, mu bikorwa vya Team Master Music, sinkicifatanije namwe mu bikorwa vya Team Master Music. Ngiye kubandanya nkora ku giti canje. Ndi uwo ku mashyuha, the blessed man." Ubu nibwo butumwa umuririmbyi Arnovich yashoboye gusiga kuri page yiwe ya Facebook, aho yanditse asezerera umuryango wa Team Master Music. Ya natwe ntitwicaye nk'abakozi tuzi icyo turiko turakora n'icyo tugomba gushikako, ntitwigeze twicara. Arnovich twamurondeye kuri WhatsApp yiwe kugira dushobore kuganira, aduhe n'amakuru meza, amakuru aramvuruye. Nawe twaganiriye aho twamutelefone kugira dushobore kuganira tunayagena vyinshi. Aravuga ati: "Koresha message." Ijambo rya mbere yatwandikiye, yanditse ati: "Andika message." Natwe ntitwarushe, message twanditse nk'uko mubibona. Ibibazo twagerageje kumubaza ndibaza murabibona ngaho, n'inyishu yagiye araduha ndibaza murazibona. Inyishu tugerageje gusesangura, inyishu yashoboye kuza aratwandikira, turabona neza ko Arnovich Ndiwo ku mashyuha, the blessed man, atamerewe neza, twavuga ati icabaye sinzi ukuntu nokibasigurira. Ku nyishu twari dusanzwe tumenyereye kuri we n'inyishu turiko turabona atwandikira muri uno mwanya, ni inyishu ziri différent rwose, ni inyishu umenga nizo kwikurako. Muri make ibintu ntibimeze neza kuri Arnovich, aho yashoboye kwandika inyishu ya mbere: "Simbona ivyo uri kurambaza bindi mani, hari icyo utatahuye ko vyanditse mu Kirundi?" Izo nyishu ndibaza uri Umurundi uca utahura. Namwe bamubaza ibibazo vyagiye kw'ishuri niho sawa. Izo nizo nyishu Arnovich yashoboye kuza aratwandikira, aheraheza atwandikiye "okay", mu gihe twari tumubwiye ati: "Gusa sorry nimba nari nkubajije fo, nari nifuje kuronka amakuru aramvuye." Acanyandikira "fresh". Aho nanjye nta rindi jambo nasubijeyo kuko ari amakuru muri SMS zingahe twari tuyaze, nari nzanza nayatomokewe nk'umuntu atahurira kure neza nayatahukiwe, aho biboneka neza yuko umuririmbyi Arnovich bitameze neza kuri nyene mu kuva muri Master Music. Ubu rero Arnovich ntitukimubona, ntitukimuronderera muri Master Music. Ubu Arnovich agiye gukora biro ari umwe, agiye gukora wenyene. Umuririmbyi Arnovich, turabandanya tubatohoreza ayandi makuru agiye atandukanye kugira tumenye imvo n'imvano y'igituma Arnovich ashobora kuva mu muryango tuzi ko wamukujije, wamumenyekanishije, ukamugeza ahageze uyu munsi. Tuzobandanya tubatohoreza, mutugume hafi, mutibagira gukora subscribe. Kuri micro ya Listen Promoter, nkuko mwari musanzwe mubimenyereye, ntitwigera tunanirwa.